Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMTV e clique também no botão de notificação. Sentru Integradu Jestaun Krize rejista tan kazu óbitu haat no lain ida simu na vasina doze kompletu. Iha lorong ronulu resingneng fulang ne Timor Leste rejista tan sidadaun unebe mate ho COVID-19 nain haat. Husi sira nain haat ne, nain ida maksimu na vasina doze kompletu. Coordenador Força Tarefa Prevenção no Mitigação Surto COVID-19, Rui Maria de Araújo, ratou informação ne, liu husi comunicado ba imprensa, ne Benjamin acessa e relorum ruanulu resignen fulang ne. Rui hateten, ema nain hat nebe mate ne, mane tolu, feto ida, rotinang neng nulu resing lima, nebe siroximu vacina, no ninia história moras, tuberculosa, hipertensão, no diabetes. Mebe siradão mane tolu selo, ida ho idade neng nulu resincia, simona vacina doze completo, hahu halo tratamento e relahane, no mate bian mos e a história mora se stroke hemorrágico. No mate bien de selo, siroximu vacina diagnosticado, síndrome, insuficiência respiratória aguda. Mane ida rotina ronulu resing tolu, hela iha vikeke, siroximu vacina, iha lorong ronulu resing lima fulang ne, diagnosticado, síndrome, insuficiência respiratória aguda, tamba COVID-19, mate bien iha mos história sofre moras tuberculose. Família coordena hela ho equipa saúde sira atu halau cerimônia funeral tuir protocolo nebe adota ye Timor-Leste. Toras ne, Timor-Leste rejista ona cumulativo caso confirmado COVID-19, rihun sanulu resing lima liu, caso recuperado rihun sanulu resing ida, caso ativo rihun hat resing, no caso mate lima nulu resing neng. Efizenya babo, GMN.